Burada 3 tane üründen bahsedeceğim size. Komple döküm şöminelerimiz fırınlı, 3 tarafı camlı, ekstra yan kapaklı. Yani ürünü yaktıktan sonra hiç burayla uğraşmıyoruz, açmıyoruz bir daha. Takviyelerimizi buradaki yan kapaktan yapıyoruz. Dolayısıyla ısı kaybını önlemiş oluyoruz. Bu görmüş olduğumuz ürün 130 metrekare alanı ısıtır. Aynı ürünün fırınsız olanı. Yani üzeri fırın değil, bu boru arasına takılan bir fırın. Seyyardır, yani bu buna bağlı olan bir ürün değildir. Görmüş olduğumuz kısım, işte burada görmüş olduğumuz kısmın aynısı. Alttan küllüklü, 3 hava sistemli, arkada ve önde 2 tane olmak üzere dev bir hazneye sahip. Kocaman bir kütüğü atabilirsiniz. 4 tane odunla çok rahat ısıtmaya başlayabilirsiniz. Çok güzel yemeklerimizi pişirebiliriz burada. Fırında ısı göstergeli. Görmüş olduğumuz ürün de bu ürünümüz gibi komple dökümdür. Yine aynı metrekare alanı ısıtır. Üzerine çaydanlığımızı, kazanımızı, işte güğümümüzü koyabileceğimiz geniş bir alana sahip. Yanma haznesi var. Küllüğü içinde. Burası da çift tepsili fırını. Oo, harika, süper. Evet. Ali Baba, bu ürünlerde 25 bin ile 35 bin arasında, yollardaya özel %10 indirim var.